Assalamu alaikum. Aijja uggwá spoken English pattern saiyum de, beci easy, beci brave, beci baitta sáñte uggwá. Añára hodún illa hoóde, yián bála no buli ekkán hotá hoóde, yián ore añára keéngori estemal goijjum, buijjó né? Yá bana añára uggwá special kintu baitta sáñte, it's bad to plus verb one bana, it's bad to plus verb one. Ibáre aró bana foré de negative banaile, it's not right to plus verb one, it's not right to plus verb one, it's best to plus verb one. Beci uzu. Accá, añára hondilla gorí example ore di sai mane, ete example bana cúru gorí dóri. Añí illa hoóde dile, yián hoón gán bála no, yián hoón gán gom no óibo. Híngere keéngori hoiyum? It's bad to eat. It's bad to eat. It's bad to eat. Yián hoón gán ki? Hóraf, bála no. Yián añára hoóde saile, it's not right to eat. It's not right to eat. Yián hoón gán ki no? Bála no, hóraf dóri. It's not right to eat. Yián hoón gán ki no? Bála no, hóraf dóri no. Arekkán hoóde saile, no, arekkán example mane. Masal, bazabazí dile, mukkámukki dile bála no hoile, it's bad to argue. It's bad to argue. Añára yián hóraf hoile, it's not right to argue. It's not right to argue. Yián ki? Bála no, argue gorón gán, ezone ezone masal argue gorón, ezone ezone bazabazí gorón, hín na? Accá, 3 nombor mazé hoile, añára disrespect gorón, ezone izzot no goré, bála no hoile, hóraf hoile, masal, it's bad to disrespect. It's bad to disrespect. Yián disrespect gorón ki? Hóraf. Yián añára aró hoóde saile, it's not right to disrespect. It's not right to disrespect. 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 Respect hoóde maincóre uggwá respect hon goró na? Accá, 4 nombor mazé hoóde saile, añára misá hotá hoón gán gom no, hóraf eri no. It's bad to lie. It's bad to lie. It's bad to lie. Misá hotá hoón gán ki? Hóraf hoón gán no? Lie, hóraf. Noile yián hoóde saile, it's not right to lie. It's not right to lie. It's not right to lie. Añára arekkán banai fariyum. Añára illa hoóde saile, héçe soón gán bála no, héçe soón gán ki no? Bála no hoile, it's bad to see. It's bad to see. Bad to plus, it's bad to see. Héçe soón gán ki? Hóraf. Yián aró hoóde saile añára illa hoóre, it's not right to see. It's not right to see. Héçe soón gán ki no? Bála no, gom no, hon goddé no? Añára ibár mazé ki di de? It's not, it's bad to plus verb one. It's bad to plus verb one. To bade uggwá infinitive, to plus ki infinitive aiccé de. It's not right to, it's not right to plus ki verb one infinitive na? Accá, hás gorí video re saiyó, cúkuriya, share goríba. Ze saiyó tará cúkuriya diri na. Hás gorí faile ze saiyó tará hámaká share goríba. Ar no, YouTube channel ot faiba, Facebook ot faiba na. Assalamu alaikum warahmatullah. Thanks for watching. See you next video.